nagpresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hoo-ha! Diyos marhay na aldaw tabi sa Satuya Gabos. Minarespetar na naman kami sa lambang miyembro kan familia. Kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kaining kaaldawon Biyernes ngunyan. Senyor Santo Cristo day makalingaw tabi. Pasalamat kita sa mahal na amang Diyos, Senyor Santo Cristo. Ecstasy. Ano man ang kasiributan, dapat mahal na amang Diyos ang ipigpaenot sa Gabos. Stano. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Stano. Tingog kan banwaan po naglalaom na igwa ni na tada man lamang na maski puro paano nagdiretso magantabay naman po digdi sa programa. Sundo kitang alas 10:30 nin pagkaudto. Kasabay ang pag-imbitar mi na mag-iriba-iba kita sa god alas 10:30 na magantabay lamang mantang kamo yung naghahanda na kan panguntuhan. May mga reports kita dyan sa luwas katuwang news team sa Premier Distrito kan Albay. Iyaon dyan si Pading Jomar Bien. Good morning dyan sa mga taga First District urog sa Gabos ang mga taga Tabaco. So nag-antabay dyan sa samuyang broadcast sa sister station na Nyamo FM station dyan ang 106.9 WGB FM. Good morning tabi dyan sa Indo. Tingog kan banwaan po ang sa Indong naaantabayanan. Alidigdi sa DCGB. Sa Gabos po na mga nakaantabay man dyan sa First District. Good morning. Segundo Distrito, yaon dyan kumpadring Al Armario katabang si Ans Galero Joshua Bino. Sa Tercer Distrito, ang samuyang Field Commander, Chief Reporter, kumparing Jimmy. Sa Manibela, yaon diyan ang mata sa kalsada, Henry Mata. Siyempre sa Control Technical, the man from Dap Dap, the home of Senyor Santo Cristo, kumpadring Nal Baldo, kan Jigs Baldo Welding Shop. Good morning dyan sa Indo sa Jigs Baldo Welding Shop. The best man. Mga metal works.
gusta mi así. Salamat digdi kwanta bi Angel ha. Sa pinadara mo. Narumduman ko na sa pangaran. Thank you so much. Sa newsroom, yaon dyan sa pag-monitor. At siyempre, pag-abang kan istoryang minaborotwa, lokal, nasyonal, internasyonal. Bayar no di Ang matatag. así. Me gusta mi así. Walang katapat. Así. News Director Mardila. Me gusta mi Katabang Angel, musta saan sa mong anghel? tano. Extra. Siyempre, Ex. si Jen Matthew Balyaran. Extra. Yaon man, siyempre, sa social media platform Gimos Barrios. Sa IT, sa bayan na broadcast mitabi sa internet, sa AM band, sa IT igwaman. Lalong-lalo na po, so may AM band sa cellphone, DCGB Live app, yaon dyan. Pati naman po sa DCGB News Online, si Thresia Marilitana, asin si Richard Astor. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Si Mayores ka Bureau of Fire Protection, si Mayuyit. Si Mama May Mayuyit. Ano na nga ning apelyido ni Mayuyit? Nag-agda magkape. Loko-loko man na babae ni. Nagaprograma ako, makape ka. Napakape ka. Yan. Maray na aga tabi sa imo dyan, sa Gabos, sa men and women kang Bureau of Fire Protection. Sa Sorsogon ka na tabi, Mama May, na Mayores Panizares. Sa Sorsogon na gayud siya, naka-destino. Yan. Good morning dyan sa Saindo. Siring man, sa yaraon dyan nag-arantabay man, mga kababayan ta sa Katanduanes, Diyos marhay na aldaw. Sa Indo dyan sa Karamuran, orog na po, sa kuyang lupang tinubuan, sa tuya dyan na mga paraan tabay man, asin sa diring tao si Jo na Amaranto, Jose Marie Amaranto, Diyos marhay na aldaw tabi sa imo Jo, kumusta nakaantabay ka tabi Jo? Yan, the best ka talaga Jo na Amaranto. Yan, tunay na tunay. Good morning tabi sa imo. Grabe ang paghinguhot ang makakuanin pwedeng makahuron kundi sudua na kontak niya to. Primero si Bishop Bong Bailon. Nakahuron ta kundi naghagad ning dispensa, tayaon na siya sa i-refer mabiyahe na medyo maaalanganin sa oras. Yan. Ikadua, si Father Munching na Segobiense. May misa man sa sarong baryo, alas 9. Yan. Ikatulo, si Monsignor Chris Bernarte, medyo maluyan signal, da kita nakakalusot. Then sa pang padi, si Father Jovic Lubrigo, nagring so cellphone, buda pinag-text ko, dai paning reply ngunyan tabi, yan. Manungod inibaga, by the way, ang sa kuyang number po, Mading Veni Nabanta, good morning diyan sa Santo Domingo. Sa Fidel Sortida, kumusta man si Pading Jerry Banta. Yan, maray na aga. Ang number ko 0961-759-0888 and 0926-0156-020 sa Globe. Mahagad ko taan na kita nin insights, may relasyon ini sa gibo-gibo ni Pura Luca Vega. Yan. Ito bagang kasubago na unambita naman ini ni VP Henry aga sakod sa programa, nag-costume baga siya nin pang Jesus Christ
ginirabo ko kay ito padingnal. Nahiling mo so video kay ito. Nahiling tabi nindo. Inda ko kung si Sayson nakahiling. Basta, nagbado siya, nagaro si Jesus Christ. Igwa pa ka itong so kuro-kuro na baga digdi. So tunok. Tapos igwa ka so tulong rays of sun baga ito na yaon dyan. Sa laog siya ning sarong bar. Inda ko kung sa Cebu yata yun o sa Metro Manila. Pagkatapos nagyaw siya, nagbuburbayli duman. Giniraba kong maray, much more ta. So sa tuyang, so Lord's Prayer, yung ama namin, pinag-remix papadingnald. Ginibong disco. Nagkukururarat sa mga tao, ugmahon pa. Sabi ko, what's happening? And nakakuha inining atensyon kan sa tuyang mga ilihidos nasyonal, senadores. Kasubago baga, naonabitan man ni BP Henry, mismong si Senador Migs Subiri, so Senate President. Then sa tuyang pag-dive kan istorya, pati si Senador J.V. Ejercito, Human, and iba pang senadores, si Senadora Subabayi, yan, saro pa, nasa purukan dila ko, Ontiveros, Senadora Ontiveros, yan. Makukuta na kita ng pahayag, kundi, yan, si Bishop Bong, kuta na, kaya lang mabiyahe ngaya ako, piyo, maalanganin kita. Now, ano nang nangyayari ta? Iyan pala, talagang nagpapara-entra siya Tresya sa pigapon na drug yung parang show, parang fashion show. Iyon ang paborito niyang tema. Ang paborito niyang outfit. Pigbabado niya itong suka ni Jesus Christ. Tayan da form of art and expression. Pero for all God's sake, nasa bar ka, tapos so ama niya mo ginibong disco. Inda ko sa natabi kung gibuhon niya yan, magmag ko niyan siya mag-costume siya kaso ngaya Prophet Muhammad kung bagada siya taritian Day dapat siya nagbabasol pero minahagad siya ding dispensa kung nakakulog siya, naka-offender siya sa Catholic faith yan, lalong-lalo na duman sa talagang ining so highly conservative na ining nasa Catholic flock Sus Mario Sepan, what's happening? May nag-comment nga ni duman ngaya, prepare for the wrath of God. Maghanda ngaya sa kastigo kan mahal na Diyos kung araw na kining mga nangyayari. Dahil siya nagbabasol because it is ngay a form of expression and a form of art. Iyan ko tanang ihapot kay Bishop Bong Buda sa tuyang mga pinagmamaniugutan kunta ng maging resource person kundi talagang dahil kita nakakakuanin oras yan. Kung mapapwede yan, tahilingon mo. Legally, sabi man ni Senador Migs Subiri, Senate President, igwa siya ning pwedeng papanimbagan ka yan. Itong so pinagdidisiklar mo ang pagtubod as in faith ka na kapwa mo tabi under the revised penal code. Igwa daanin violation iyan. Nalingawan ko lang itong so artikulo specificamente. Kung anong artikulo ito. Ito ata na kung mahiling dito sa video, mamanggirabo ka, ining si Pura Luca Vega. Queer ang yun na talagang tiga para kunya niya, tiga para costume niya. Tapos itong so anong drug, ano yan na drug? DRAG ba kung ba na DRUG? Iba man so drug race, iba man so drug. Parang mga nagko-costume ka ning arog ka yan and minakirar talaga ning atensyon. Yan, itong so nag-viral na video na sa tuya sa internet. Nako, talagang makunyang ka, mangalas ka. Ano nang nangyayari sa tuya sa palibot? Pati iyan bagatabi
sa ihapot ako ta na kay Bisap Bong sagkod sa insan ang limitasyon kaan na pwedeng kung pwedeng gamiton man agad buda kung pwedeng i-upbeat mo yan na ama namin yan na Lord's Prayer ginibong disco urog mahong pasuyaon duman sa barado. Isus mariusap niya ako. Saan ba yun? Sa Metro Manila ba yun o sa Cebu? Ikwanta daw ining sabing yan na drag i-google niya to kasubago pa kita ning kahihinguhan na makakuanin kunyanin resource person nagkaka kunya sagud na inabot kita kan oras kang pagpuon. Oy, Go ahead tabi Endemar. Roger, ang drug na yan, acronym yan, can dress resembling a girl. Drug yan, dressed resembling a girl. Roger, nauso yan ka ito na mga lalaki na bado kipang babae. Tapos kunya na-open na yan na maski hindi ka babae, bumado ka ng isa lalaki o bading ka, bumado ka ng isa lalaki, na-open na. Dati ito, sa ano lang yan, mga lalaki na nagdedress ng pambabae. Yun. Kaya inabot na drag queen. Dressed resembling a girl. Roger that. Yan, drag. Yun, no. Okay, yan lang namin. Sige, thank you so much, Tabi Andy Mar. Parang nagko-cross-dress. Yan, parang nagko-cross-dress. Tama ba? Okay. Sige, sige, Tabi. Iyon na nga na yan, kung papaano daw ang sistema ka, nakaurog ko ta na si Bisap mo, kundi nasa airport na ngay ako, Pio, nasa process na kan pag ining larga, makunyan nga kita sa oras, niya, pinagturo si Vicar General Monsignor Chris Bernarte, kundi masakit ang kunyan, pag connector niya to, perming unattended, Tabi. Yan. Tapos si Father Jovic nag-reply, nagapot kung taday man na nakakunyan ang number ko sa iya kung sino po ito. Yan. Sige, nag-text na ako. Sige, Tabi. So yan ha. So inda ko sana kung paano ha. An sa tuyang listener dyan, si Mading Veni na banta. So iba, inda ko po kung igwa lamang man nagdadangog sa tuyang ngunyan. Makapungaw tapag abot digdi sa alas 9 warara na so nagdadarangog. Ay naku Tabi na pangyayari queer sandali ikonta ining i-google niya ining queer ano gusto mong sabihin kang queer weird ba yan queer meaning yan sige Tabi. Yan. Strange. Strange or odd feeling. Yan. Denoting or relating to a sexual or gender identity that does not correspond to established ideas of sexuality. Yan, sige Tabi. May caller lang kita Tabi sa linya. Hello, good morning. Hello, Pio. Yes, good morning po. Ay, good morning. Pwede ko sabi makwan si Mr. Pio. Opo, si Pio po ini nasa programa na po kita, nadadaw kita sa radyo. Si Pio po ini Tabi, opo. Nadamog ko sabi dyan sa imo ang kung manungod ka itong iskandalo nung drag queen. Yeah. Alam mo po, kung ako pwede, ang gobyerno tama, kung ako pwede, lalo ang pulis, iskandalo baga iyan? Kung pwedeng kasuhan iyan? Amo sa na po tabi, nakakakunyan talaga. Ibahon. Kumbaga, Ibahon talaga. Ika po Tabi, madam, na-offender ka ito kan mahiling mo so video, over? Ay, grabe po. Maski si side yan nakan. Talagang nakaka-iskandalo. Iba ang talagang kwan niya. Iba so... Ang ngaran pati niya, drag queen. Anong tag-encourage niya yan sa drug? Sa bagay, ining drug pa, Bako ining so D-R-U-G, D-R-A-G ini, iba ang gustong sabihin. Pero ang iba, madadangog ang iba.
Talagang madadangog ninda. So hindi nakasabot. Opo. Kita ka nakasabot, iyon. Nako, oho. Sabi nga ni Dikwan, sabi ni Senador Mig Subiri, Senate President, sa legal na aspect, igwa man ang ganin pwedeng isangat na kaso. May mga provision sa Kodigo Penal na pinagbalgardaa kan personang ito. Yung sabi po, alam ko yan. Yan. Kaya Okay. nag-upload ako sa imo sabi. Maging ere, madangog digdi. Taga saan ka po tabi, madam? Digdi sa EMS Barrio 1. Ay, mabuhay ka mo dyan sa EMS Barrio 1. Oh. Sige. God bless, ana. God bless. Sige, tabi. Mga di sana kita permi na maging maray ang padalagan sa mga gabos na tao Oho. para sa mahal na Diyos. Sige, tabi. Sige, Ipinangad tabi. di ko mga di ako perming sa gabos pa Sabi, na tao. duman nga ni sa mga nakahiling kang video, so iba duman nagsasabi na ngayasan na pasabngan inikan mahal na Diyos na maging tamaan isip na papakaray ang Sabagay. dalagan. Oho. Sa bagay, naning maging maging masuripot kitang marumduman pan mahal na Diyos. Mag-apod kita sa mahal na Diyos. O di sige tabi, salamat madam. Sige. God bless. God bless, ana. Sige tabi. So Bye-bye. iyan po ha. God bless. God bless. Uy, ko ta na nga ni na kunyan. Sa tuyang antaben. Ini ang gustong sabihon kang queer strange, odd as. She had a queer feeling that they were being watched. Yan. Denoting or relating to a sexual or gender identity that does not correspond to established ideas of sexuality and gender, especially heterosexual norms. Queer geek culture has featured gay themes since the 1980s. Yan, tabi ang gustong sabihon kan queer. Yan. Sinabi niya baga, being queer nga ya, iuman ana sa kuya man na kunyan. Ining kumbaga hilig man sa iyang mga pinagigibo. Sige, taod-taod ta baka lang magkakuha kita kaiyan nin boses man hali sa Catholic hierarchy. Standby mo na Joshua and compadring Jimmy ta medyo inabot kita ning oro alanganin na sitwasyon ha. Oras Pilipinas sakto po alas 9:30. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na Binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinagakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang na kagayunan. Araw kansarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. Per DOH FDA, CCH UHSRR permit number 0471 series of 2023. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya.
Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Good news for all CAP education plan holders. CAP continuous payout. Releasing of payments shall be for both fully paid and terminated plans. For more details on the procedures and requirements, do any of the following. First, visit its website, capfail.com, where you can check if you have an available check and where you can download the requirements. Second, email to info@capfail.com. Be ready with your SFA or scholarship funding agreement number when you inquire. On Monday through Wednesday, July 10 till 12, there will be a special 3-day releasing of checks to plan holders in the Albay, Sorsogon, and Masbate areas at the Hotel Centro, located at Imperial Corner Los Baños Streets of Legazpi City, Albay. If unable to come on those dates, you may proceed thereafter to the CAP office in Lucena, Quezon Province, or any of the CAP offices nationwide for inquiries, amendments, and or releasing of checks. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may Active Clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Bugbugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise. Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o pababakunahan. Pababakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas
mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Kan Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Kan Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo. Buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Nay, sukli niyo po. Ito na lang. Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, duro-diretso na kita kang programa. May mga reports na kita dyan sa luwas. Isihuntan ang darang informasyon ni Joshua Bino. Joshua, thanks for waiting. Good morning and go ahead na. Naputol. Sige, pakiridial tabi Joshua. Okay na ang connection natin. Joshua Giraray, good morning. Please go ahead na. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraan tamay. Ano yun ang DCGP News digdi sa Concourse Convention Center digdi sa Siyudad Can Legazpi. Aktibidad din ni Sir Pio kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol. Kung saan nasa sobra 300 na mga micro, small and medium enterprises ang nagtitiripon mo na aldaw digdi sa naon nabita ng lugar para sa mga ining pigapod na MSMEs sa convention tabi Sir Pio. Kasubado sa pagkipag-ulay ta kay DTI Bicol Regional Director Dindo Labol. Patayuhan kayo ng programa na matabangan ining mga MSMEs sa bilog na Bicol Region kung paano sila makapag-upgrade, makapag-upskill, lalong-lalo na Sir Pio, pag-abot sa digitalisasyon. Sigun si Director Nabol, dakulang bagay na makasabay ining mga saradit na negosyante sa rehiyon
sa dalagan kan na o advancement kaning teknolohiya ta difficile po na mawala lalo pang sa panahon ng talagang nangangawat pag-abot man sa lado kan pagnegosyo. Sobra 300 ini hali sa anom na probinsya kan Bicol region and igwanin mga imbitadong speakers and igwanin oras para magkaigwanin kumbaga paralitan ng ideya tanganin ng angkada sa matauanin na maninigong impormasyon kung paano sila makapag-improve, kung paano may empower pa ang sindang mga negosyo. Nahiling tadi sa programa, expected man na mag-abot para magtaon ng message of support si Governor Attorney Edsel Grex Lagman para man sa iyang pagsuporta and minsay na madahog kay ning mga negosyante nga around Digby and kadakol sirpiyon ng mga CEO, mga founder din mga manlain-lain na mga successful na mga negosyo na madirigdi tangali ng maghiras kan sa indaman ng mga expertise and knowledge pag-abot sa pagnegosyo. Pero man sa nahiling sa Digby sirpiyo para magkaigwanin o maghiras kan sa iyang success story and best practices on sustainability of business in the new normal. Mapashare digdi si Executive Director kan LCC, si Sir Romy Tan. And maabot man digdi ang sarong franchisee kan sarong food chain. And may maabot man Chief Operating Officer kaining cargo forwarders. So, tanganin sinda sirtiyo, maghiras ka na sa indang mga naaaraman, tanganin ng matabangan ining mga sarabit na nagnegosyo. Siguro si Director Nabol, dakula man ang sa indang ambag sa ekonomiya kan Bicol region. Lalo pangon niya na, kumbaga, reparo naman ang padiit-diit na pagbuhat sa economy sa Bicol region. Dakula pang tabang ining mga MSMEs para sa diretsyon ng pagbungkar kan ekonomiya kan Bicol. Taod-taod, maabot man digdi si Dole Regional Director, si RD Maria Zinaida Angara Campita, kaning maghiras man sa iyang mensay. Sa presenteng inisirtiyo, nasa lapugan na inota na si RD Nabol and dakol naman ang mga riyaon digding mga paisadirin ng mga negosyo and siguro nagkapirang minutos po nyo yan, mapuo naman ang naunang dito ng aktibidad. Maghapon ay inisirtiyo, ngunyan na aldaw nin Biyernes. Roger, ano yan sa bilog na region so nagpa-participar dyan, over? Bicol-wide ini tadik sirtiyo, sobra 300 na mga MSMEs. Rang kopya, so mga saradit-sadit na negosyos, na Roger, pinagtatabangan kan gobyerno through DTI na sumabayan sa sistema ng unyan so sa indang negosyo particular yung pag-digitize tama ka dito tadi sir Tibo sarong hindi sa pinag-showcase talaga ining mga local products lagi po dito sa Bicol region na sabi nga ni Ardinabol ka mga nakalis mga talagang export quality. Ito lang talaga na ma-showcase, mahanapan rin na durod ako lang market. So, ang kadaklan kayan, syempre, pag sa dedicating mga micro and small business enterprises, iyon so pinatabangan talaga ngunyan kan Department of Trade and Industry. Iyo sana makonektar talaga. Iyaon na dyan, igwa kita nin export quality na product. The problem is, ma-boost pa so connectivity ninda sa international market. Takon kita masa nagkapara display digdi, kita naghirilingan, dahil man. Yan. Tama, kasi ito ngunyan bakit, kadakol ng mga exhibit na pinag-igibukan DTI, kan mga nakalis, sa Legazpi, may mga exhibit kan mga local products, and ngunyan nabanggit ni Adi Kasubago, nag-remake, igwa man sirpil na ongoing, duman sa Camarines Sur area na exhibit. And siyempre, so pinag-istorya tangani kung baka naman nakalis na ining mga local products ng Bicol, example, ining pili buda kakao, ihahatod mo rin duman sa ibang nasyon, particular na sa Amsterdam. Iyo, tabi. Okay, sige. Alright, Sir Pio, yan ang sitwasyon digdi sa mapuo ng MSME Congress ng DTI Bicol. Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua, halik dyan sa MSME Region-wide Congress. DCGB on assignment. Ato diyan sa Indokan DTI Region 5.
14 bago mag-alas 10, kumpadreng Jimmy, Chief Jim, good morning. Yes, so salamat abi pwede maraynaga sa mga parantabay sa mga dagdag yatong baray kayaon ngunyan sa residensya ni Punong Barangay ABC Federation President Jopet Fernandez kan Barangay Pantaw Libon ang mga residentes niya sa Purok Dalagang Bukid asin Purok Bangkules dahilan sa kasuapon mauranon sa Pantaw. Naging problema tabi pa kan mga residente sa iyo ang brand nyo seawall. Ang seawall, pinagibukan DPWH, ang intention maprotehiran ang pier asin barangay kontra sa lampos kan mga balod. Arog mo niya na abagat na naman. Okay to, dahilan sa may ulang na kontra sa balod ang Napantaw Port asin mga residentes. Ang problema naman tabi pa so tubig hali sa mga bulod. Natural mabulos yan pababa. Palibas sa Saradit and Gateway, natural pag mauran may mga ragpa kausa nababara ang mga lusutan kan tubig going sa dagat. Once barado ang mga bulusan, resulta ang tubig, uran, dahil na makakasot sa loho, mantang pag high tide, mas doble ang problema, nagsasabatan ng tubig uran asin tubig dagat. Yan, nabubutong kumbaga, natitipon sa konsarang lugar. Sigan lang kaw kan tubig. Okay. Ang konsekwensya, sigan lang kaw kan tubig, magkakaburuto ng mga tao, ang remedyo, mahalat sinda na magkulpa, o subside ang tubig pagpundo na anuran. Ngunyan, iyo ang hagad kan mga residentes. Tatapos na daan project tabi pa mga 1 month na. Ngunyan, pigkukul an attention kan contractor and DPWH ni ABC Federation President Jopet Fernandez na yan nga ngunyan sa mga sa residensya niya baka naguruli na nga gusto niya na mahiling girara ito kan mga engineers kung ano ang remedyo although may karahayan man itong seawall napoprotehiran nga kan lampos kan dagat so pier and sa mga gilid kan dagat ng mga residentes ngunyan ito ang problema naman kan seawall kung paano na mapapabulos ang tubig galing sa mga bulod. Kumbaga sa ditso agihan na kipot na ito buda sa mga ragpa nababara pa ito. Bara. Oho, tapos igwaning luwasan sa tubig na hali diyan sa ining Purok Bangkulis buda Dalagang Bukid, igwang luwasan pasiring duman sa may seawall over. Ang question pag nabara, pagkatapos nagsabatan ng tubig dagat pag high tide, nagalangkaw ang tubig. Nabubutong kopya. Ngunyan, ang gustong mangyari digdi, ano ang gigibuhon digdi, kan ahensya, kan gobyerno, kan kontraktor, pwede pang marimedyohan. Mari-assess ninda, magkaigo ning engineering adjustment, kumbaga engineering intervention. Ang pagtubod, pigapot niya to kunin sa district office, kan DPWH o sa region, ang pagtubod ni ABC Federation President Jopet Fernandez baka sa region ini tabi pa kadakulaw na kantidad ay ko sa pagkaintindi niya mga sobrang ngayon na 100 million dahil man niya isinaso dahil man nag-agi sa turnover ko kaya gusto niya sa pagi kan DCGB na maikonektar ini sa ka-kontraktor, DPWH, and aram na kan so DPWH na magtara o lapigtaram na sa tuya sungaran kang kontraktor, DPWH sa gaydan magpangaran kang kontraktor kanit tabi pa sige, nganing maisiantan sitwasyon manangga dyan. Sige. Okay, so yan tabi pa mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, sa dagdag na istorya hali dyan sa Libon kan Tercer Distrito nin Albay. Nagre-ring ang cellphone ni ABC President Jopet Fernandez kan Pantaw Libon. Maisihan tataan pinagaganid da is engineering intervention. Mapadro dakula kung igwa pa siguro na marimedyaran ito or igwa ni panibagong proyekto tanganing maakomodar so tubig na minabulos hali sa bulod asin magkaigwa ning outlet na durudakula. Tanganing itong so sitio Dalagang Bukid asin Bangkulis
Day man maging butong ang tubig, day maging swimming pool so sa indang estada, so sa indang lugar, so sa indang sityo. Yan. Day po nagsibag si ining ABC President Jopet Fernandez diyan sa Pantaw kan Libonel. Anyway, i-verifikar ta yan, buday follow up ta sa mga maabot pang oras ano tabi. Tama yan, ang hinapigahagad ba lang, then question duman sa kunyan sa seawall, it's okay. Baka magkaigwa pa ning panibago sigurong project or engineering intervention. Primero mapahiwas-hiwas itong pinagbubulusan kan tubig hali sa bulod na porsyon na minaagi diyan sa sitio Bangkulis as in Dalagang Bukid, and minapababa eventually duman sa dagat sa seawall na kung mapupwede isiyan kan mga engineer pati kan kontraktor kan kung pwedeng magkaigoning reassessment as in itong mapadakula siguro yung tubig yung agihan kan tubig na minabulos pasiring diyan sa dagat na minaagi diyan sa sitio Bangkulis as in Dalagang Bukid. Puro yan sira ngaranin sira yan na mapa-assess lamang. Sige ta nagre-ring kaya cellphone ni ABC President Jopet Fernandez, kapitan diyan sa Pantaw kan Libon Albay, and sa 3rd Engineering District or sa region taod-taod makonektar kita kay Madam Lucy na Castañeda. Maad lamang igwasindanin pwedeng mai-intervenir dyan o mapaabot na aksyon. Valido ang kahagadan. Tas mga residentes nga ni kanasabing sityo, yaon kay Kapitan Jopet Fernandez iyo nakakaising nga nabubutong ang tubig minalaog sa mo. Tubig na hali sa bulos sa uran, hali sa bulod, medyo kipot agihan na babara pa. And kung halimbawa taob minalaog sa tubig duman kaya daing pa dumanan sa indang sityo. Nagiginang butong Cats Basin kun baga. O yan kung dumana minalaog sa mga sityo paano yan? Mamimiligruman man agad subuhay as in propriedad kan mga nag-i-star dyan. So that's good engineering intervention man lang, corrective measures kung mapupwede, and kung pwede panibagong sistema nin patrabaho para mas na masolusyonan ang problema. Sige, taon-taon na di ba pa pakaliis kan mga hanap buhay as in bareta man ni Angel Mustasa. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Padi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata! Ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato, asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, hali sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na. Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation, nasolusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na ako makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Maridos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Paisi, manungod sa Annual General Membership Assembly. Ipinapaaram kan manihamiento kan Aleco na susug sa Board Resolution Number 71 Series of 2023 na inaprubahan kang National Electrification Administration kan Hulyo 16, 2023. Gigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City ang Annual General Membership Assembly or AGMA kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 15, 2023. Aldauning Sabado, susog sa Artikulo 3, Section 1 kan Aleco Constitution and Bylaws. Hilingon ang mga pasunod-sunod kan mga aktibidades. Part 1, alas 7 hasta alas 10 ng aga, on-site registration. Part 2, alas 10 ng aga, program proper. Part 3, business proper. Call to order, Director Eddie V. Gumba, Board President. Pagdeterminar na igwanin quorum, Board Secretary. Pagbasa kan mga notisya na ipinaluwas manungod sa AGMA, Board Secretary. Bareta kan manihamiento, Engineer Wilfredo O. Buxit. Agenda, piga-proponir na buffer stock fund. Pag-amindir sa nagkapirang probisyones kan Aleco Bylaws, pagbago kan membership fee, ratifikasyon kan pag-renew kan sertipiko de rehistrasyon. Part 4, raffle draw. Imbitado ang gabos na mga miyembro konsumidores kan Aleco, magdarasanan in bago o latest Aleco notice of billing o resibo, kasabay ang anuman na valid ID with picture, siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Post Out, Voters, Senior Citizen, or any government-issued IDs o anuman na dokumentong magpapatotoo kan sa indong persona. Dai pwede ang pag-atindir sa paaginin proxy o bako mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Ang mga miyembro konsumidores pwede man magrehistro online gamit ang link na ini, agma2023.alecoinc.com.ph. Maghirilingan po kita. Diyos mabalos! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 10. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Siniguro ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na babantayan na marahay kan Senado ang automatic deactivation kan mga daing may paparehistong subscriber identity module o SIM pagkatapos kan deadline kang SIM registration sa Hulyo 25. Kasabay kay nina nga puna ng senador sa National Telecommunications Commission, Philippine National Police asin iba pang ahensya asin pribadong sektor na pakusugon ang information campaign manungod sa paglikay sa man-iba-ibang modus sa kan mga kriminal para malikayan na ansiring na insidente sa palibot. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Creamy Milk Tea Bar cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with a traditional Taiwanese brewed tea blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Creamy Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Creamy Tea Bar located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Kurimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Eurotech. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Joey! Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda, ang idolo kan masa, dainang iba Joey Salceda, padagas ang pagatod ni serbisyo asin pagpadapa, sagabos na albayano, kay Kong Joey Salceda.
Joey, matinabang sa kapwa. Joey, an idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Do it with Ann Curtis! Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asing tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Mga ka-Gyms, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Gyms Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Gyms 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Gyms Coffee Mix Twin Pack. Sa Gyms Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansain ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco. Sa inutan sana kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa hampangan kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Bravac sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Alam nyo bang malaki na ang naiambag ng NGCP sa pagpapalawak ng power transmission network ng bansa? Umabot na sa 300 billion pesos ang naipasok ng NGCP sa nooy lumang transmission grid ng gobyerno noong 2009. Kabuuhang 3,729 circuit kilometers ng transmission lines, 28 na bagong substation, at karagdagang 31,190 megavolt amperes ng transformer capacity ang nai-install sa nakalipas na 14 na taon. Nananatiling tapat ang NGCP sa mandato nito na magbigay ng maayos na serbisyong pangtransmisyon para sa lahat. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Hala, sige, maray na aga tabi dyan sa tuyang mga nanay, tatay, na nagluluto na kan panguntuhan sa kusina gamit sa pagpapakalayo ang Petron Top Gas Gasol. Yan, Petron Gasol, mababakal po yan sa Petron Top Gas Gasol dyan sa Daraga. Haloy na pong kapartner yan kan halos gabos na kusina. Mrs. Nanay ng tahanan sa pagluluto sa bilog na Pilipinas, Petron Gasol. Diyan sa Petron Top Gas Gasol sa Daraga. Diyan sa Petron Gasoline Station, kataning sa Nakansaudan. Maray na aga diyan sa kabos na taga Barangay 2, sabi ni Mama Mila Good. Sa Barangay 2, good na good kay Mama Mila Good. Good morning, Manads. Go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay, sa mga nagdag niya tong impormasyon dahilan sa alarming na bilang o insidente kung saan may mga nangungulog na mga mentally challenged persons sigli sa syudad kan Legazpi. Nagpaplano na niya ng Albay Provincial Health Office katuwang ang Provincial Social Welfare Development Office natuwang na gobyerno lokal kan Legazpi para masolusyonan ang siring na bagay. Ang nasambitan ng opisina, magkikipagtabangan na magkikipag-coordinar mo niyan sa mga concerned offices kan lokal na gobyerno kan syudad, partikular na sa CSWDO para maaraman kung ano ang mga posibleng maging medyos kan sendaman opisina para matutukan ang mental health disorder di sa syudad kan Legazpi as hindi ba pang parte kan probinsya kan Albay. Manginganot ni Dr. Estela Zenit, tiga-aadala na niyan kung ano ang posibleng maging paagi para malikayan ang siring na bagay, siring na sana kan pagplano kung saan posibleng iburugtak ang mga ini, lalo na kung involved na sa pangungulog sa mga personang yaon sa syudad kan Legazpi, sinibapang parte kan probinsya, pati naman kung paano masustiniraan na inkasubuhian ang mga ini sa komunidad, dahil ini magbalik sa sindang pigampang na mental health disorder as hindain na mangulog sa iba pang mga persona. Iman agad bagaan sa yaon na so mga violente. Nangungulog iguan ng nagkapirang biktima kaiyan. Yes. Pero recent days, medyo silensyo bagaan harain na daw ito. Medyo silensyo naman, Sir Pita. Kung nakita na sila, nakalihis naman ang mga semana, aktibo ang CSWDO kan syudad, pati na ang task force kaayusan. So mga nagpapasaway ng mga arugini, duduman talaga rin dapig sususog sa mga pamilya o kakamidbid kini para kumbaga warningan na siyempre wala manin may dudulot ining karahayan sa publiko kung sige sa nagpangulog. Iyo nga ni, but ang problema, tibaad kung hali yan sa ibang lugar. Sir. Iyan baga, pag ika ang nakulugan kan may kaninan an isip, tiway da yung problema. Pero pag ito ang madali mo, iyon na yan, may paninimbagan ka. So sa mga balaw-bagaw na ayam. Garuman sa mga balaw-bagaw na ayam, tama ka mananggad. Pag nadanyaran mo sa ayam, gabos na kalahi kan, angkan, lulusubon ka. Yan, bibitayon ka, dadarahong ka dumang Kipura Luka Vega.
Pero pag ining nakakulog an may kaninan, tiway lang wala dai kang magiribo kuray ko say kana sana diyan sa kahibi gayud. Ay nako. Sa Roman yan sabi Linda sa Pio na kung ma-identify kung saan talaga nagsihiris na ining mga may problema sa pag-iisip, tanganing ma-coordinate ulit sa pamilya, and kung pwede sa pamilya mismo mag-pick up. Iyo, oho, and for so long a time, the cycle remains the same. Ikon mo sa DSWD, ipapasa sa police. So police sa DSWD. So DSWD, ipapasa sa familia. Yan, dahil man agad na dadali pa. Bata yan, pag nakakulog, tapos, pero siguro, bata, kinulog mo ko, ano nga yung paguna mo sa ko? Buwa ka? Dahil nga kung panimbagan sa imo, anong paguna mo sa ko? Buwa ka? Ay, baga. Ay, so, igwa dyan, ang iba, so dyan baga sa may Santa Ines na area, sa may land bank. Tapos duman sa may kunyan, sa may Peñaranda Park. Igwa pa dyan. Ako, ang dipisil kan kung sumay gapo ano. Day pa maning nagagapo, day pa. Wala pa man. Uso nang bubuksing sana talaga adi. Ay, lalatob. Ano sa plano kan CSWD na rekupohon ang mga yan o ano? Sabi yun, sa mga naisipan kan kung saan posibleng may pasilidad kita na may sabisay para dyan. And ikaduwa, so kumbaga pag-identify kung harain ini nagpapresto and masusog sa mga kapamilya kayan. Iyo, tama man. Sige. Sa Pio, ang informasyon pahalit sa Albay District with Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat sa dagdag na istorya kasabay si Boy dyan sa mobile. O susaro na kunyan mananggad ka nakaaging mga aldaw ano na may mga nakulgan ka ha. May nakulgan ka na mga may kaninas pag-iisip ano. Hello, good morning. Yes, good morning, Pio. Yeah. Yes, sir. Nag-feedback so sa imong monitor. Go ahead po. Nadaw ko ba yung ginariso, supig. Sabi mo, so sa mga buwa. Opo, kahirap man ka yan. Mga iraon dyan, nakakadagyan na. Abot ko sa imo pa-isip yun na. Biktima man ako kan. What happened? Gina po sa auto ko. Isus. So, alangan man, babaong ko ito. Iyon na nga ni. Saan ko dadarakon? Kung ba... Hello? Hello? Opo, sige, go ahead po. Yan ang aluyo na yan, digdi sa Legazpi ko tao na kung paano yan. Kaya lang, Pio, inda. Yan ang mga pigiribo nila kung may mangyari ka sa laog ka hanggang 2025. Kasi ever since pag inaguro ng buwa, wala nang manong di. Iyo nga ni. Ibaga, so isolated na sa buwa, dahil na siyang di ka nang dudumanan. Ang problema kang gobyerno, sisi ang mga gasto para sa iya. Yan, yan ang lingering question for so long a time. Yes, so long a time. So, paabot ko lang sa imo. So nangyari sa kuya, ay siguro may nangyari naman sa iba na mga nagpalit ako kisalming ko na wala kang maginibuta. Ginapuga kang buha. So, ang pwede gibuhon kang gobyerno, di ko naaram kung ano. Di ko naaram. Ano sa circumstansya? Saan ka nagpapadalagan ka na autodisco sa mga oras? Digdi sa may likod kang Divine. Mga 6:30 na hapon. Siguro, last month pa ini nangyari. Itong buwabagang may bintaman bagang buwalig di sa Legazpi. So, pero nangyari di sa Legazpi Saro duman sa lalaki, so nag-uuba. May mga plastic na puruputan lawas. Siguro nahiling man ito. Yeah. Minsan nahiling ko din sa may Belamon, nagtatayis-tayis ito I don't know kung ano ito, pero pigtatayis niya, nahiling ko. Sa sharp object na pigtatayis niya, duman sa lanob. Isus. Kung pasiring ka sa SM, o duman sa, may lanob duman na kudal. Opo. Duman ko nahiling ito. Itong taong ito guminapo ako.
Isus Marius. Ay, ko na agad and confirm ko. Kaya lang, ano gibong ko? Iyon na nga. Arin so, portion na tinaman kan auto mong salming. Sa likod. Sa likod na windshield, palit ka. Gura ano sinabot. Medyo damot man ta. Pig salida ako. Kasi original mismo ang pagkabit ko. May kuha man na puro para tulig ding makukuha ka. Pero ang pinapalit ko kaya. So, binalik ko siya sa kasa. Sa kasa ko pinakabit ito. It's very sad to say na ining mga bagay, ini lang PIO, national concern ini. Kung so national nga ni din nag-iintindi, ining mga nagigiribo di ki nagtataram ki unang pigibrinda, wala man yan na magiginibo. Sa kaya. Wala talaga PIO magiginibo. Pero national government, abo ninda by profession pala PIO, nurse ako. Retired na galing ako. Yeah, oo. Nganyan, idigdi sa pagpagabot sa ang apod ka na asylum eh. Asylum, yeah. Oo, yung mga hospital pigalagang ka. Iwa kita kan sa Manila. Ngayon, pag di ka talagang manangod na dinara mo duman, di man iyako mo din. Ako, kahit grabe. Di talaga totoo yan, di iyako mo din. So, ini, kang hindi man ako nakatrabaho sa asylum na hospital ako. Pero may mga kaklase ako kayo nakatrabaho diyan. Ang trabaho kaya diyan PIO, kung iisipon, nurse sa nurse pa lang inipiguro na. Dahil ko aram sa doktor Pero ang pigtaramo ko lang nurse. Sa nurse, pag nagtrabaho ka sa mga hospital, ka mga buha, mental hospital, ang trabaho mo 6 months lang. Okay. Then 6 months pa ingalaw ka. Tatibad kung makuang ka, madara ka na. Ang procedure na aram ko, pag bago ka mauli, labaw nga June nga, so May ka nga ma-off, June ka ma-off, last day mo so June, ma-evaluate sa'yo mo. May test ka, nagigibuhon. Ma-debriefing kumbaga, ma-assess. Then nakabakasyon ka na for 6 months, babalik ka naman nga January. Pag bago ka lumaog, ma-exam ka na naman. Baka kung ikaman may tama na. Pag di ka which. And na, mahal ang sweldo kang nurse dyan. Ining problema tadigdi, magsala, ang magadana ko, yung magiraray na Jesus Marci. Bata ang problema, the sad part of it is, pag sindang nadanyaran mo, kalaban mo sa pamilya. Yes, may pamilyang minaluwas. Yeah. May pamilyang minagaro, so ayam baga. Yeah. Tama, may pamilyang minaluwas. So, good luck duman sa pigsabi mo na, pero talagang ako kumbinsido kaya na mapigsabi nila eh. Naiirak lang ako duman sa mga ma-apprehend. Tawara man na dudumanan. Tama. Kung ang tibaan nga ni gayud pag dinara sa asylum, dahil maning nagasikaso, buhi ang paan. Dahil man na-accepon, dahil man kukuhaon talaga po. Dahil makuha, kaysa rong tao, na wala man na, kadyan, or kung maningod gayan, wala. Ano una, Pio? Kaya pala. Isipon mo, Pio, 1980s pa ako intern sa National Hospital sa Manila. Paano unang dati? Ay, sus, Paano unang talagang dati? Piragang taon ako nga. Nag-retire. Ay, di paano ka? Dahil mo mapaabunar itong sunaggapo na ito ta. Ano ko lang kasi baka kaya nauyam lang ako kaya so may mga promesa na naman dyan na gigibong ko ini unit tabing gigibong puro pa cute man sana yan. Wala man talagang magiginibo. Inda sana kung may maginibukan so iba. Sabi nga ni Baga, the cycle remains the same. Yes. Alam mo Pio, ini-dare ko kung sisi ang urago na Bicolano na public official digdi sa to. Dahil na bumangaran. Kung uragon ka, sige, anap daw kipundo makapagibo ka kay hospital. Digdi sa Legazpi sana. Dahil kita maali, Legazpi City alone sana. That's a nice point.
Pumagibo daw kamo ki Asylum Hospital. And ilingot na kung gaano isipon mo Pio, masweldo ka kisarong nurse. 6 months na matrabaho pero kumpleto ang benefit ka to. Yeah. Special case pa noon sa indang trabaho di ba? Yes, oo. Kasi totoo nangyayari, may istorya duman sa muya na may nadara kang buha. Ay, sa kaka-attender niya kambo, nabuha man siya. Kasi isulo ka Kaya mo, maira ka sa nurse degree sa Pilipinas. Pumailing mo ang nurse degree sa mental hospital. Ang kaput kan, pabilyon, saro sana siya. Sus Mario, kita nga uni pa sa piraman sa nining buwa digdi, nabubuhan. Awin the same. Nabubuhan na si Tenso nagkukuha sa peso, sa pagngaranin do permi, si Sir Andy. Sir Andy. Willing kami magtakop kayo ni po sir, send me the darahon. Yeah. Willing kami magtakop. Send me the darahon. So mga politiko na rin, iisipin nila kung paano yan. Kaya naiirak ako duman sa nagkakarapot baga sa mga position health, taro kayo sad to say talagang I don't know kung saan ka pumakuha ako. I'm telling the truth. Nag-voice out lang ako kasi nga daw so big sabi mo and biktima ako. Opo. Sige. Ang pagapo kisarong buha. Hindi ka man talagang magiginibo. Opo. Magiginibo. Sige sir. Salamat din maray. Thank you so much. Thank you so much, Tabe. Sa pangaran po Kambilog na Persa, kami po naglalaom na natawan mi na naman kamo ning serbisyo sa abot kan sa mo'y magkakay sa programang Tingog kan Banwaan sa pagikan informasyon kalinga na siniba pa. Happy weekend! Viva Senyor Santo Cristo! Pero by the way, so ina palan kan sa tuyang pag-iriba digdi dati, so ina ni Jory B na pago, ilulubong na taod-taod, ikanta lang ini, ilaog taman, so kani Jory B. Kunyan, schedule is dyan na alas 2 nin hapon na lubong ka sa iyang Mami Inday alas 2 nin hapon sa St. Raphael Church and Misa Direciem, then diretso na po sa Bicol Memorial Park. Our condolences Tabe sa pamilya ni Jory B. Salamat kan sa inyong pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod ay maghali po, day maghali. Tulos na masunod. News Direct Mardila. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.